Быйыл сааскы диэри бу сиргэ кураанах хонуу нэлэйэрэ. Хагдаҥ оттоох алаас үлэһит илиигэ киирэн, кылгас кэм иһигэр саҥа тутуулар дьэндэһэн, сири тиэри, рассада олордуута, сыыс от үргээһинэ, уу кутуута, үлэ биир кэм тохтоло суох солбуйсар. Онтон дьэ сайыҥҥы түбүктээх үлэ түмүгүн ылар кэм улам чугаһаата. 15 үлэһиттээхпин, агрономнаргыт тааҕаммын. 15 үлэһит атака ол хороҕор ханнык эрэ бириэмэҕэ элбээн хаалааччылар. Хомуур эҥин бириэмэтэ киһи хортуоска хомуйааһыныгар ааспыкка 2 күн киһи элбии сылдьыбыттара. 500 квадратнай метр иэннээх теплицаҕа утары сииргэ, кыһын хаһаанарга ордук хамаҕатык барар икки суорт оҕурсуттан номнуо балтараа туонаны ылбыттар. Күөх окко өссө да баһаам элбэх ас улаата турар. Бу бүгүҥҥү туругунан балтараа туоннан атыылаатыбыт. Уонна эбиитин аллараа Бэстээхтэр 300 киилэни илдьэ барбыттара. Уже нэһилиэнньэ бэйэтин оҕурсуута почти бүппүт диэххэ сөп, ол иһин заказ элбэх киирэ турар. Онтон таска кирээдэх сын минньигэс биэрэс, помидор, клубника, арбуз астара ситэн-хотон хомуйарга чугаһаабыттар. Быйыл биһи үөрэтэ таарыйа диэммит үүннэрдибит, 500 угу ыламмыт. Антан эһиилгиттэн уже биһи промышленный масштабе диэбит курдук элбэҕи туохтаар былааннаахпыт хас эмэ тыһыынчаны угунан. Тоҕо диэтэххинэ нэһилиэнньэ сүрдээҕин ыйыталаһар. Роман өссө боруобаҕа диэн суол икки өттүгэр кукуруза олордубута, соҕуруу сир аһа сирин буорун сөбүлээн силигилии үүммүт. Хаһан даҕаны манна кукуруза олордо илик бу боруобалаарыбыт хайдаҕа эбитий диэн. Уонна эмиэ нэһилиэнньэҕэ биэрээрибит. Ол үчүгэй баайы бантыктарбыт уже хитэн, почти хитэн эрэллэр бу. Бу үчүгэй баайы аһылык маны ууга угаҥҥын хүрбэччэ мүнүүтэ варигынныҥ даҕаны бүттэ. Эдэр киһи былаана киэҥ улуус олохтоохторун сибиэһэй оҕуруот аһынан сылы эргиччи хааччыйар санаалаах. Билигин 300 квадратнай метр иэннээх кыһыҥҥы тэпилииссэ үлэһиттэр олорор дьиэлэрин холлоҕоһун туттулар. Василина Федотова, Евгения Брахов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.